Nyob zoo na, tawv twm os, peb ua tawv twm xa Amelikas na no na. No muaj ib co lub qhab teem peb ua tawv twm xa Amelikas yom, tseem hlawv tau tseem tab tom coj los kuam na, kuam tau ces tag kis ces muab ziab tshav. Ces kuv lub xov tooj tsom tau pom nws daj tau ntsuab ntsuab yom, tab sis mas qhov peb ua tiag tiag mas nws daj thuv liab plaim ntxim qab tiag tiag li os. Qhov na kuv twb tsis xis nqaij nyuj nqaij twm kuv twb tseem nqhis na, ntxim qab tiag tiag. Leej twg xav tau tawv twm coj pais noj los yog coj pais muag ces hu rau peb, peb ua tau na. Tseem muaj ib phiab no, peb nyuam qhuav muab hlawv tau ces tseem muab kuam yom. Tseem tab tom tseev na. Kuam tau ntxim qab os. Leej twg xav tau ces hais peb na, peb ua rau nej na. Peb ua rau nej coj pais noj los tau, coj pais muag los tau. Ua no ces muab nws ziab tshav kom nws nkig ces mam muab nws dim rau hnab ces mam xa na. Leej twg xav noj thiab xav coj pais muag ces message peb tau, hu rau peb tau na. Peb ua tau mas ntxim qab tiag tiag li os, twb ua tau ib co pem tab sis tsis tau txaus xa yom, ces tseem rov qab ua cov no ntxiv na. Ua tiag tiag mas nws daj rhuv liab plaim ntxim qab os. Kuv lub xov tooj ces thaij pom tau ntsuab yom. Ntxim qab li no na. Tag kis ziab tshav siav, ziab tshav kom nws qhuav kiag thiab mas zoo nkauj tiag tiag li os. Leej twg xav noj coj pais noj coj pais muag hu peb tau na, cov no peb ua xa mus Amelikas yom. Xa Amelikas os, tag kis ze hnub ces nag kis ces xa mus Amelikas na.